kena helesinist esmaspäeva ja tutvustan siis natukene, kuidas käib meil töö. Et natukene Norras ja mis koht linna nimi on? Hamar. Ja sellele objektile siis tõin peldikuid või vannitoad või shithouseid. Nimetage, kuidas seda tahate. Noh, tüüpiline värk, kraanaga maha ikka, aga nagu natukene nibin-nabin üleeelmine sajand, sest rekkajuht peab eest katuselis ka lahti tegema. See tähendab, mina võimlema ma veel ei ole võtnud, sest nad vist ei ole veel valmis maha laadima ka. Mina ka ei tea, mida nad plämmerdavad. Kell 7 oli nagu maha laadimise aeg, kell nüüd on juba peaaegu vist tund aega möödas. Seal on see maja, kuhu ma tõin 3 aastat tagasi. Manitou tõirutas ka siin objekti peal ringi, aga ei, ikka oli vaja kraanaga. Mis on külje pealt oleks ülilebo maha võtta. Aga noh, nad ei saa hakkama. Ma veel ei ole katust lahti võtnud sellepärast, et äkki neil on pikk rokla, et selle saab tõmata taha poole siis ja siis kraanaga jamada. Ot, sellised shithouseid. Aga noh, veidikene virma ja töö käib. Ei tea, vaatame, mis saama hakkab. Parkimisega probleem ei olnud, seal kuskil natukene kaugel tänava ääres magasin siis ka. Vot, siuke teema on, jah. Et selline on siis see peldikute nibin-nabin töö meil ka. Noh, üks külg oleks saanud lahti võtta ja oleks sups, 4 tõstet ja kogu lugu, aga ei, nad ei. Ma ei tea, miks see nii on neil, aga noh, jah, suht primitiivne. Vot seda siia. Et niuke ülbehitus. Natukene panorameerin või jah, äge värk. Päris krana ka. Nii. Aga jah, tabai.